Caitríona Ní Chualáin agus is as a Teach Mór Thoir in Indreabhán. Rud is seár faoi bheith gobert a TG4 ná stoin na daoine a chróna an deas idir na Láithreoirí agus na hinaltóirí agus gachtaine agus smána maon freisin slúig glíosa sús agus an smidús gachad mar sin. Agus se ceol, taisteal, tríal rudí nua. Bhí cheart bhean uair an Aimsire maiall in na Caillimhe nua, orla agus neas siad iontoch, cheap agus chaoine le blianta agus stoin nach an fás tábhachtaí ach stoig amach chéanna d'amachta gur an Aimsire altamach, teis ná an tábhachta freisin. Is omí rud a thugann a lábrámach, sin ceannaí ar an mbeadh gcónaí.